Naaga, mga kawaray. Yana ngay-an nga aga. Kuan, tikadto kami ni Nanay ha kuan, ha center. Nay! Nay! Kay ano ka napakadto kuan? Magpapa-check up. Kay tak ulo, pirmi la malingaw. Asya napaupod ngay-an ha akon kay nakikikadto hiya ha center, napaupod ha akon anay. So, kakadtuon anay namon. Ngan updan ko anay hiya bago ak sumulod. So, tara, updi kami niyo, mga kawaray. Ngadto kami. Han? Kuan, bisan la kita late, at least, napa-check up ta anay mother. Kay nagliliningaw kasi it iya ulo, kuan na kasi na. Ma-1 week na da. Pira na nagkadlaw? Na, kay, yan, mga usa na ka semana. Oo, 1 week na daw, mamay ka la, pagyayakan pa la niya kakulop. So, ngan kakulop kasi yan, kuan, ina pan-cysto, mga panumar. Ngan yana daw an pan-check up, kay nakadto kasi kakulop, pumakiana. Ngan yana, updan ta hi mother, tara. Sa mga kawaray, nakakuan na kita ni Nanay nga diya, Arch. Masakob na kita ngadto kuan, mapalista na kita. Diri ni akap ha. Kuan, check up la ha, napa-check up kita kan mother. Ay, makuan kita didi, mapapalista. Diri ni akap ha. Pan-check up. Adto na ngay-an, mga kawaray, nagkuan na kita, nagpalista la anay kay di pa daw sigurado, at least nakalista na kita. Ay, inupdan ta anay hi mother ngadi kay para niyan, kon na-check up man hiya, kon may-ada man paraliton naton na kuan na medisina, mapapalit naton. Yan. Yan na la pag-uli naton. Yan. Yana, masulod anay ako, mga kawaray, kay may klase ko ta alas 8. An importante la kasi adto pagpalista kan mother. Amo gud la ito iya number one. Kaya na niya pag-check up ngan. Di na ngay-an an resulta kan Nanay kuan, kan Nanay. Han amo pagpa-check up kakulop ngadto han RH Alang-alang ngan kanina naawod ngani Nanay akon paghatagan niya reseta, nasiring Nanay. Adi Mark an reseta kakulop, ano, papaliton ta or ayaw na la. Kay hi Nanay kasi, agi, nauran. Diri karuyag Nanay na paliton an medisina na gireseta. Inti tinagulangan niyan kuan. Pakiana kakulop han ak mga bugto kon may reseta. Nga waray. Ngan, adi, inhatag, insekret ak Nanay kanina, adi daw kuno reseta. Kon may paraliton hiya na medisina. An amo ta aton kakadtuon yana, papaliton ta. An bisan diri la tigdaon yana, kay pan 2 weeks kasi niya medisina. So, tutunga-tungaon ta la, katunga la anay kay di pa naton afford paliton tanan. Bahin ini mga mahal. So, tara, ngan, kuan ngay-an, na, bagan, naghinulo la it iya ulo, ulo it iya, kuan. An, uran na pa gud. Ngadi. Sirong la kita. Uran na kasi ko. Abtan kita hin uran. Tikadto kita yana ha botika, paliton ta na. Tara, mga kawaray. So, adi na ngay-an kita. Nakapalit na kita kan Nanay kuan medisina. Adi man. So, ihatag ta na iya. Ay, Nay, adi na nimo medisina. So, amo ini an pinapapalit niya man. Kuan ito, napulo. Inimod ko na la. Kasya man ngay-an. So, amo ngay-an iton papapalit niya na kuan na medisina. Ano ito, Nay? Awan, ano niya kan doktor? Para in hit akon kuan. Hit ano? Ulol hit ak tiyan, hapdos hit ak surok-surok. Amo ini hiya. Kay di ba nimo ulo naglilingaw? Ada kay Di ba? Ay, amo na ada in, amo ini. Kay bagat oray. Kay an, Para di ba an, ton an ginsurat han doktor, gin-aro man didto han may pag Hinmatag hini nga medisina didto han, may-ada man didto kuan nira. Bagan pinaka kuan nira, bagan pinaka kuan hin mga medisina, burutangan. Ini, amo ini nga ginhatag ha akon. Ini na dagko. Ini hiya. Adi nga, para dan maling, para ini lingaw tak ulo. Mada ini. Glenn Mates. Ini. Amo ini hiya para Tumara naman ito, ayaw ka ngalimot. Oh. Tumar na kayo, man nakita pa nga. An kuan, kita daw, it, ano, it pagtumar. Kay, di ba, niya yaknan? Ha? Aga udto gabi ga dito. Pagka mangkakaon. Kay adi, aga lang adi ngan hin gabi. O, adto, amo gihap. Ini hiya. Kay maarap ka ngalimtanon. Kuan, three times a day, aga udto gabi. Adi, two times a day. Da kay damo na, damo nga salamat hini nga nakapalit gihap hin medisina. Nakapalit gihap kita agi naton mga endorsement. Oo, endorsement. Damo nga salamat. So, amo naton pinalit an mga bayad naton endorsement, nakapalit kita hin kuan, an mga medisina nanay. Okay, nagpa-check up ako kakulop ha health center. Amo ini nga tagan ak ginkuan na nak hin reseta. Ini hiya amo gipapalit ha botika. Adi, amo adin hatag ini didto health center. Ini hiya. RHU la udog. RHU. RHU. Kaamo na iton it health center. RHU. Kumbaga, ha tinagaom. So, amo na adto ngay-an, ngan matumar na hiya. Iya kuan. Tumara naman, ayaw ka ngalimot. Kay, oo. Bay naman next week adto na kita sentro, igkakasumok kita it RHU. Hala, sige. Oo, amo la to mga kawaray na update han kay nagpa-check up kita kan nanay han hadi. An damo nga salamat han padayon niyo na support han mga kawaray and keep safe ngay-an kamo. And always, God bless. Bye-bye, mga kawaray.